Einu sinni var lítil lækjarspræna sem hét Katla. Katla bjó upp á heiði upp á hálendi og rann þar friðsæl við þúfu í fjörlendi hjá mosa. Katla átti nöfnu sem bjó við hliðina á henni. Nafna hennar stóð undir stærðarinnar jökulhettu sem hafði gleypt hana í aldanna rás. Nafna hennar var Eldfjall. Hverjum degi starði Katla á nöfnu sína sem stóð svo tignarleg og stórbrotin yfir allri heiðinni að hún virtist sem gleypa skýin sem hún stóð upp í. Það var sérstakur tími dagsins þegar sólin hvarf bak við tindinn og önnur nótt tók við í lífi Kötlu. Á þeim tíma, alla daga, lét Katla sig dreyma. Hún hafði aldrei tíma til að láta sig dreyma í algleymi dagsins, en þegar nafna hennar tók sólina með krökkum sínum frá henni, lét Katla sig dreyma að einn daginn hún geti tekið sólina til sín. Lítill fugl sat á greininni ósnertur af myrkri tindsins hátt upp hjá trjátoppnum. Tréð gat baðað sig í sólinni stöðugt eftir að veit öld í að verða svo mikið að jafnvel tindurinn gat ekki sigrað sig. En Katla rann ein í myrkrinu og lét sig dreyma. Einn daginn vaknaði Katla af draumum sínum þegar sólin birtist henni á ný og hún gat séð hinum megin í fjarska tvö lítil börn í sólargeislunum sem voru að detta niður á þeim, hlaupandi svo glaðleg og svo hamingjusam í átt að Kötlu og hrópuðu: "Þarna er hún, þarna er hún, þetta er Katla, þetta er Katla!" Og þau hlupu og stigu á Kötlu og spígsporuðu í átt að nöfnu henni. Pabbi þeirra kom keyrandi á jeppanum yfir og spólaði í Kötlu og meðan konan hans hékk út um gluggann og tók myndir af nöfnu henni. Katla var rétt búin að jafna sig eftir dekkjaförin og traðkið á hlaupin þegar fleiri fóru að koma. Alls konar fólk alls staðar að á stórum og smáum bílum, fleiri og stærri. Eftir að hafa traðkað á henni, skorið hennar sundur og saman með öllum mögulegum faratækjum þá ákveður að byggja veg yfir Kötlu. Sundur skorinn, tröðkuð, útkeyrð og föst hinum einu veginn hélt Katla að hún gæti ekki meir og hún var komin að barmi andlegs niðurfalls þegar sólin hvarf á bak við nöfnu henni. En Katla lét sig ekki dreyma. Katla rann þögul í myrkrinu í sjálfa sig hring eftir endalausa hring og beið þess að verða polli og deyja. Þá allt í einu heyrðist háværar drunur og sólin allt í einu birtist á ný í hræðilegri og ógnarlegri sprengingu þar sem jökullinn þeyttist upp í loftið og nafna hennar spratt undan jökulhettunum sem hún hafði verið föst undir og úr nöfnu hennar rann reiðin, svo heit og svo tær að hún bræddi jökulinn svo hann flæddi í Kötlu svo Katla fylltist og Katla var stór og Katla var mikil og Katla fann að hún gat tekið burt veginn, hún gat tekið burt steinana, hún gat tekið burt mosan og þúfurnar, hún gat tekið burt tréð og hún gat tekið burt bílan og fólkin og fuglinn flaug því Katla var orðin heiðin. Katla rann niður heiðina framhjá fjöllunum og hlóað þeim öllum því Katla var að hafi og fjöllin sáu og ströndin sá að sólin settist vissulega í Kötlu og sólin bjó í henni og Katla fann að sólin bjó í sér.